Three, two, one, go! Three. Pakai anak dah. Hei. Bang Amek. Seribu, kunci belakang. Berapa? 300. 300 yang menang. Ai, ko urang mudo sudah rumah. Kunci belakang, 300 yang menang. Iya. Nah, 300 rupiah. 300 rupiah. 300 ribu rupiah. Nah, jadi ada kerja BK, 200 ribu rupiah, 200 ribu rupiah. Boleh, kan? Pergi dari macam, kan? Hah? Oh, mas. Untuk kerja dagang ada dekat teman. Untuk gini kan boleh. Ini belakang terus. Kita ada kami. Kita. Nah, ndak ado lai. Ndak ado lai. Ndak ado lai. Labiah. Ndak ado lai, ndak ado. Ah, gitu lai. Yang kita sekali, kalau pangka dah, tu bunyi tu. Ndak ado pangka dah. Lagi pangka tu. Sudah. Nah, iko dari Gunadaro, dari Cikumbang, dari Gunadaro, 150 ribu rupiah. Nah, sini. Nah. Hei. Banyak orang kata ni, itu banyak. Di pasar ada nama supinya tu. Banyak. Alah. Nah, ini ada selesai dulu, dah. Selesai dulu. Tadi ada mana kampung banyak, ya, banyak. Bawa lembaga di kampung dari itu. Kalau habis, dari apa-apa, mamak Nadaro, mandi-mandi Nadaro, nah, ndak ado lai. Sudah. Sendok, eh, gratis lagi kawan. Alah, kalau panduan juga sudah. Apa ini? Mang, apa ini? Anak depan dah lama. Makan buliah batambuah. Makan malam. Alah, mau ambil je lah. Kamu ganti lah. Ah, akhirnya sagai dia. Sagai ambil akhirnya.